Kaitorni mungwi swmai tangwi sajao, kha kwrak khe poito narwgwi swmai tangwi sajao. Ang Bharat Elembakni bisingtwi khajak kerongno poito kubui tei khorok bomwi sajao. Ang Bharatni phan kwplai tei kwthalaimungno khapang khulasa khlai horwi tongnai. Ano bokjak achukrem Tripura Tiprasa baithang naikoljak Hangkor Kokchap nokni Chariphang Adong okra, Chariphang Adongni samungno bebakni bagwi keboni bwkha koyaui eba kirima kwrwi khlai eba baksano chajakma tei baksano chajakya khlaiyaui eba kebono khoroksa bai gwdalwi eba huijagwi samungno tanglak. Hangkor Kokchap nokni Chariphang Adong okra eba Chariphang Adong wngwi kerongni bisingtwi ano samung yapharjakmani eba ang saimankhe a samungno tangphuru kebo bai dadak sidak eba kok rekaui saglak. Hambai. Faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will hold up the sovereignty and integrity of India, that I will faithfully and conscientiously discharge my duties as Chief Executive Member for the Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, that I will do right to all manner of people in accordance with the Constitution and the law, without fear or favor, affection or ill will, that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as Chief Executive Member for the aforesaid District Council, except as may be required for the discharge of my duties as such Chief Executive Member. Thank you. Chwng Animesh Debbarma, Kaitorni mungwi swmai tangwi sajao, kha kwrak khe poito narwgwi swmai tangwi sajao, ang Bharat Elembakni bisingtwi khajak kerongno poito kubui tei khorok bomwi sajao, ang Bharatni phan kwplai tei kwthalaimungno khapang khulasa khlai horwi tongnai. Ano bokjak achukrem Tripura Tiprasa muluk baithang naikoljak Hangkor Kokchap nokni Chariphang Adongni samungno bebakni bagwi keboni bwkha koiyaui eba kirima kwrwi khlai eba baksano chajakma tei baksano chajakya khlai eba kebono khoroksa bai gwdalwi eba huijagwi samungno tanglak. Hangkor Kokchap nokni Chariphang Adong wngwi kerongni bisingtwi ano samung yapharjakmani eba ang saimankhe a samungno tangphuru kebo bai dadak sidak eba kok rekeui saglak. Hambai. Kaitorni mungwi swmai tangwi sajao, kha kwrak khe poito narwgwi swmai tangwi sajao. Ang Bharat Elembakni bisingtwi khajak kerongno poito kubui tei khorok bomwi sajao. Ang Bharatni phan kwplai tei kwthalaimungno khaphang khulasa khlai horwi tongnai. Ano bokjak achukrem Tripura Tiprasa muluk baithang naikoljak Hangkor Kokchap nokni Chariphang Adongni samungno bebakni bagwi keboni bwkha koiyaui eba kirima kwrwi khlai eba baksano chajakma tei baksano chajakya khlaiyaui eba kebono khoroksa bai gwdalwi eba huijagwi samungno tanglak. Hangkor Kokchap nokni chariphang adong wngwi kerongni bisingtwi ano samung yapharjakmani eba ang sai mankhe a samungno tangphuru kebo bai dadak sidak eba kok rekeui saglak. Jotono hambai.